Okay, all right. Fa izy zegny antsika izy volagniko teo igny, izy hitanao teo igny koa zegny hoe ino ma ny avantage-ny raha ohatra ka anao zegny magnano développement personnel, avy eo koa zegny karakory zegny atao mandeha mamadika izy vôla zegny. Donc zegny izy ka mbola sambany zegny anao tia agnatin'ny chaîne YouTube ty ato zegny, izy volagniko igny azadigna mi-abonné, avy eo activer zegny notification anao zegny. Azaventsika i raha zegny niany. Donc zegny izy ka fa pare anao, fa izy atsika. Oui, karakory zegny ataonao mamadiky vôla amin'ny fotoana anao magnano développement personnel. Rehefa magnano développement personnel zegny anao dia miezaka zegny anao be the best version of your life. Be the best version of your life. Karakory ma raha izy? Be the best version of your life. Be the best version of your life means that anao zegny mitrandraka ny tsaratsara ndraiky amin'ny fiaignananao. Findrindra zegny mitsabo raha tsara amin'ny fiaignanan'olo zegny. Tandregny mitsabo raha tsara, magnatsara fiaignanan'olo. Ohatra ataoko zao ty zegny. Zay mahatonga za magnamia vidéo ty, nao mirecordy i vidéo ty zegny. Magnano raha tsara amin'ny fiaignanan'olo zegny. Amin'ny fotoana anao magnano raha tsara amin'ny fiaignanan'olo igny zegny matetiky raha zay zegny fa tranaigna be i mode de pensée zay, mode de pensée. Izy ka azonao honogno process manifestation thought lead to feeling, feeling lead to action, and action produce result. I mode de pensée hoe raha anao mitsabo raha tsara amin'olo amin'ny fotoana vaizy io ty fa tsisy varany, olo jiaby fa tsy atokisagna, olo fa mitapitika mangalatra magnino misy loky. Ya ekegna zegny hoe misy mivanin'andratsika zio ty fa na zegny na tsy zay zegny izy tsy olo jiaby mitsabo raha zegny. Ohatra ataoko zegny za tsy andeha midika anao zegny za. Ny ataoko andeha hagnampy fiaignananao. Zay zegny agnapangako araiky ty niany ty zegny. Rehefa magnano développement personnel zegny anao, miezaka anao magnatsara fiaignananao voalohany, avy eo amin'izay zegny magnatsara fiaignanan'olo. Mila mahay maro zegny olo tianao mangala tahaka hatsaragna fiaignananao. Mila mahay maro zegny olo tia fiaignananao ndraiky mangala tahaka fiaignananao zegny. Igny avy eo amin'izay zegny rehefa hitanao zegny hoe mahay tsara zegny fiaignananao, anao magnampy olo koa. Avy eo amin'izay zegny karakory amin'izay matao mamadika izy vôla. Atao mamadika izy vôla zegny mila mahay mivarotro zegny anao, varotro. Ohatra ataoko zao ty zegny, raha ohatra ka anao zegny tiditra laligna amin'ny raha zay zegny misy boky ambelako ambanin'ny vidéo ty. Io boky amin'ny anglais io. Ary zay zegny agnitaniko anao hatrany zegny tokony mba mianatra tsara plasitsika eto zava. Hitanao e? Tsara? Amin'ny da tsara izy hitanao hoe? Io, da tsara zegny. Ok. Anao avy eo amin'izay zegny tsara anao mahay anglais edy e. Misy ny atao hoe affiliate marketing. Karakory fa avy raha azy? Affiliate marketing. I affiliate marketing io zegny anao zegny miasa aminao. Azonao? Miasa amin'ny vatantegnanao zegny anao. Zay le développement personnel. Tsy vitananao miasa amin'ny vatantegnanao, aminao zegny, anao avy eo amin'izay zegny mianatra mivarotro. Mivarotro zegny. Mivarotro zegny anao kila raha ilainy olo amin'ny communauté-nao zegny. Azova aby zegny olo agnatin'ny communauté-nao. Ohatra anakahy ty zegny matoa anao tonga eto zegny agnatin'ny communauté. Salama agnatin'ny communauté développement personnel zegny anao. Donc zegny raha ohatra ka anao zegny agnatsara fiaignananao amin'izay, mivarotra amin'ny olo ababy zegny anao. Ohatra ataoko zao ty zegny zavanao amin'ny le ambany io zegny. Io zegny misy boky maro mampianatra anao mahakasiky méditation, mampianatra anao mahakasiky ny affiliate marketing zay zegny. Raha ohatra ka anao zegny tia hianatra direct, afaka magnatony za ty zegny anao. Fa raha ohatra ka anao zegny tia hianatra aminao agny, satria za zao ty mida tsara, zay zegny avantage aminazy amin'izegny. Anao zegny sady miaigny fiaignananao, miaigny fiaignana amin'ilay tiavanao izy azonao? Miaigna anao amin'ny fiaignana ilay tiavanao izy anao. Anao avy eo amin'izay zegny sady mivarotra en même temps, ohatra le tsaboky zao ty zegny. Sady mivarotra anao en même temps, miaigny fiaignananao anao, azonao mangala tsirono amin'ny fiaignananao. Hitanao io zao raha tsaboky zao ty. Hitanao hoe mandehandeha, mizahazaha tany, mangala tahaka raha tsabon'olo mpanambola zegny. Anao zegny en même temps sady fa payé. Payé ohatra ataoko zao ty zegny za zao ty fa payé. Efa payé za hitanao zao ty. Payé za sady mba magnano vidéo aminao noho ny fitiavako anao zegny. Sady mivarotra ndraiky koa anao en même temps koa. Karakory atao mitsabo raha jiaby zegny anao. Izy zegny volagniko aminao zegny lien mbany io.
afaka anao mianatra aminao agny. Fa raha ohatra ka efa choqué zegny mondonao, mba teo ka zany raha tsabonao io afaka koa anao mitsabo safidy tsy zaza raiky mahavita mitsabo ty, na anao aminao agny zao ty zegny afaka mitsabo raha ty safidy raha ty zegny natao ho antsika magnano développement personnel. Fa izy novolaniko zay zegny anao mila mahay mivarotra zay zegny critère tsara anagnana aminazy. Secret izy novolaniko ty zegny affiliate marketing, marketing d'affiliation. Afaka anao mivarotry ny raha produit Amazon na tsy mandeha amin'ny web help zegny, na tsy miasa amin'ny call center zegny anao, mivarotra anao ohatra ambidin'olo miasa en Europe andafy mivarotra zegny anao, azonao karaha zay zegny la secret-ny vitsy olo mahita zegny. Fa manomboka anao zao ty zegny mahita vidéo ty ataoko fa afaka mandiniky zegny anao hoe est-ce que iroso anao sa hijanona, safidy zay fô zegny raha ilaigna amin'ny fiaignantsika ty, raha raiky fô magnova fiaignantsika malaky décision, décision zay. Miasa anao misy raha aboakanao alôka tsy hiala safidy tsara zegny rehefa mandeha amin'ny place karaha ty zegny anao mba mamakimaky sôratra karaha io zegny anao, hitanao da tsara entrée au site, hitanao io zegny anao afaka mamakimaky regny zay, karaha zay zegny izy volaniko raha itianatra méditation bebe kokoa zegny anao le ambany io fa maro olo mampiasa izy, zava aby zegny review jiaby tsaboeko io misy review mbelako ambany io, olo ohatra ataoko ka zegny hero io afaka magnampy anao ary efa nampiasa tamin'ny Genescript io zegny. Sôrako anao nitandregny jusk'amy farany mpangaza zegny ino dinikinao tamin'ny vidéo tsaboeko niany ty zegny, ino zegny ny sosokevitra avy aminao agny, ino zegny le raha tokony azonao ampangavagany de sôrako zegny anao nizaha, sôrako zegny anao mbala afaka magnaraka amin'ny vidéo ty zegny, sôrako mandrakariva anao amagnaraka koa zegny antsika magnano vidéo ndraiky zegny, let's go.